Viru jalaväepataljoni esimene jalaväekompanii harjutas Sirgala harjutusväljal erinevaid lahinguolukordi jao koosseisus. No harjutus iseenesest oli väga lihtne, et jagu kaitsel, seersant pani jao kõik oma positsioonidel ära, VTV minu kuulipilduri siis saati seetab poole, jälgisime siis sihtmärk, sihtmärgid tõusid, avasime tule, eemaldusime oma põhipositsioonile ja siis sealt see edasi läks, et pool jagu läks veel paremale küljele, sest sealt tuli veel vastase ohtlik suund ja põhimõtteliselt tõrjusime vastast tagasi. Igal harjutusel oli enda osa ka soomustransportööridel, kellel oli enda spetsiifiline ülesanne. Meie hea ülesandeks oli siis rünnata ühte soomukit koos lahingpaariga. Meie jagu otsustas, et tiibame vasakult. Üldkokkuvõttes kõik õnnestus. Mis läks hästi, mis läks halvasti? Halvasti kindlasti on see, et mehed väga ei dubleerinud. Pidin täiesti kõrist, nagu praegu on aru saada, et tähel on veits ära. Aga hästi, ma arvan, hästi hoidsime tuld. See oli nagu eelmises harjutuses miinus. Kui jagu ideaalsuseni kokku harjutatud, hakatakse rühma ning seejärel kompani koosseisus lahingupidamist lihvima.